Khuan siam takin ah hong khuang ziah, a ziah khangno khempeuh Topa'n thupha hong pia kim hen. Mailamah nasia takin i lasakna tungtawnin ah kim le pam hong zahpih in ah, David in ah la a sak hiauhiau dante, a pu Saul sungah dawi gilo lomtang a taikhak bangin khangnote lasakna tungtawnin ah lungkim haksa le buai a tuak khempeuhte pianthakna thupha ngahna la a suak ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tun ah i ngak la ahi siapa amah i sam ding a, nidang a surrender i suah cil lai-a i genkhial kha tam bang ci tam ci i kidop khuankhuan bang lo. A leitung paidan zong in kipiangthak ta hi. A kisuakta ngiat pawlpi kihi in. Tua ahih manin ah suak taktakin siapa'n hong zang. I surrender i suah cil lai banga, wei, tawmkhat nung gen leh, numeite bang hun kizangsak lo, pulpit bek kiluahsak lo, thugen a kikoih vet lo. A hong khuankhuan surrender te hi. Tun tua khempeuh i ki hong kilaih in ah, tanute tapate tungah ka kha ka pua ding hi a ci. Tua pen a leitung bup ah Topa kha in ah hong lok ziahziah ta hi. Kisuakta mahmah ahih manin hih lai pawlpi a kipan thak hi hangin ah, nidang lai danin ah a suakta lo pawlpi khat a maw cih siapa kidam het lo. Nak suahtak leh a kihong mahmah, kiphal mahmah pawlpi hi cih lungsim buaina a gen nop bang, hong hilh nop bang, hong tai nop bang, tate adingin kul a sak hong sungkha ziahziah in ah amah a cial hi a. Tuni in ah amah hong gen in, eite adingin ah bang i nuntak lo, mal khat tek ciamteh ngiat, dik ciamteh ngiat. Nungah, siapa le sut tawng ma lamah gospel a va pai uh a, a thugen ka cikteh felfal siapa in, Mosi pen bang hangin ah Pasian in zang hi mawk hiam? Tua a gente tha ngah lua. Aman Pasian teel ahih manin ah Pasian zang hi. Tua ahih manin ah ei zong Pasian teel le hong zang ding hi ci siapa in a gen liante. Mosi Pasian a zat dah pen ken khatvei a Mosi pen a va pai uh a, a hil tel panin tua pan a tha ngah pan hi veng uh a. Tunin zong i siapa in ah bang hong puak ding, bang hong muam ding. Ei a tate in ah bang i zin dawn zawh loh hangin, bangin ah niangtui an i va taih zawh loh zenzen hangin, i a tate in ah khangtawn i mangngilh lo ding, i cin den ding, i khut tungah i cep den ding, i tal tungah a kisuang den ding kammal tak siapa in ah hong puak ding ahih manin, ama message a za a ngai mi khempeuh lungsim kihongsa i om in Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tun a siapa hun hawmthawh lo takin, tuni pen sia na hawmthawh lo ding nai 5 ciang bang hun a kinei hi zihziah hi. Hih sung khempeuh na ut ut a na gen thei ding hi ta hi. Ahih manin ah nai 5 ciang pen hun a ngah hi hang ei. Nasia takin ah nong gen ziahziah ding Jesu min tawh a sam hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Happy Sabbath. Bang pau lai a, Sabbath thupha. Ei pau in ah Sabbath thupha. Zangkong a bel Mengalava ci den kei bel Zangkong a bel. Kawl pau in ah. En tuni i tang mun ah kong pai theihna pen Topa'n hong sawl hi ci-in ah mu ing. Topa'n hong tonpih hi ci-in mu ing. Bang hiam cih leh Topa'n hong tonpih uh kei leh ko hi tak kong tun thei ding haksa mahmah. Ko visa lut ma in ah Kawlramte a lomlom in ah visa ngah loin kia ziahziah hi. Ei pawl zong khawsa a ngah pen 90 val pha kei ve maw. Pastor Samuel in hong sap pen 95 ci phial hi maw. Khawsa ngah zihziah, visa lut ziahziah. Mi 12 khawng i ngah kei maw. 12 khawng ngah khiankhian. Tua lakah ko nu papa ciciat. Tua zong pala dektak e. En ka visa lutna interview pan hong za in ah a ding zu mahmah hi zen le bel ngah lo ding e. Kei hong dong dong in ah, nang koi a pai sawm, bang hi ding? Ci, ka Minnesota pawi sim ding, bang tan sawt ding, koi a. Hih na gei a numei kua hi a ci. Ka lawmnu hi ci. Aman bang sem a hia? Ingphaw ci kha den kai ve. Ingphaw ci pen inn nasem hi zen ve. Ka cih nopna aman nasem nei kei na, inn a nasem le a ci nop. Ingsian mah a ci nop lo. Ingphaw ci kha. Ka lawmnu zong mai mial sim pian a hiang khon lo dai ciang a. Tua hi kei le kei zong pai thei lo ding e. Hong khon lo dai ciang pai thei kei lo. Hong zui lengleng sam. Tua hi na. Pasian in hong khuanpih uh ahih manin hong kipai thei hi. Tua banah hih leitang kong sikna uh pen note hih tak om nei man uh ahi ve. Note om kei le teh ko pai nading om lo. Ka mel thei om lo. Aw, i mel thei om kei le koi mah kipai thei lo. Hih pa mah bang khua om hiam kei thei lo, a khua nangawn thei lo. Mel thei om lo ahih ciangin a khua nangawn kizang ngei lo. I zen e. Tua hi na hih takah mel thei no teng na om man un ah kong pai thei hi na. Kong pai takteh kong hih takah na om lam uh kong theih ngei lo pawlkhat na om lailai. Maw, khamuang semsem, lungnuam semsem na tunin zong um awlsam tamzaw hih takah na kikhopna kong uh tak ciangin ah nuam mahmah ing. Tena chairman pan si thet lun gen ing ciate, nai 5 dong ci mawk ven ah, ai a nai 5 dong bel sawt kei ning in maw. Nai 2 dong khawng bek ci ni. Nai 2 dong khawng bek lat tak in ah hong gen ning in ah. In, tu tung kong paina ding in ah Sia Pau in hong sim khin in ah, Kawlgam Union panin ah Bubua Zeita building ding hi kei in tu tung a pen. Bubua Zeita building bel kilam khin in ah. Ai hang, a sungah hong ki-ap nuam tampi tak om. Putek, pitek, a kem ding om lo tampi tak om, hong kisiausiau. Ai hang fund nei lo. Fund kinei lo ahih ciangin kilet khan zo lo. A inn pen than nih hi in ah, khan 10 le khan 6 bang hi in, khan khat ah thum bang kikoih thei. Ci leng, 16 mun thum bang ah. Sia Pau mah khua koih lai pen hi. A neu lai a not la te tu suak kik mah te. Mi 48 bang kikoih thei hi napi, kilet khan zo le tun mi guk bek koih zo zen kai maw. Mi guk bek bek hi in ah tua zong mi khat ciangin kha khat 50,000 nung ah ka cui uh hi in ah sum kile pat zo lo. Sum kingah mel lo ahih ciangin committee sung phiat in ah, nang US ah fund na zong o ci in ah, sawl hi. In hih thu kong gen ma in ah, Lai Siangtho kammal pawlkhat tuni Sabbath ni thak kipiak nading khat kong gen nuam va ting. Ena chairman pa hong sim ahi. Ya, hong a Lai Siangtho hong dawk kei si. A Kawl lai bel dawk nawn kei le maw, ya phone a tawmpi khat na suak in ah. Hih a Mang lai pen i vekpi sim thei ding ahih teh, i sim leh. Psalm 46 verse 10 in ah, "Be still and know that I am God." Okay. A khiatna kuan gen thei? Piang. Dena na chairman pan ei pau sim khin mah dek. Om hithiat in, ci hi. Om hithiat inla Pasian thei in. Pasian thei in. Hi mawk ei. Hih thu pen kei US kong pai ma in ah, US pai ding cih thu padak tak ciangin US lam pan a taden pawlkhat za hi. En bang za kei hiam cih leh, tu hun pawl dangte in zong 600, 600 thu gengen. Ei pawl in zong tua mah gengen. Sunday law thu gengen. Pulpit kah khempeuh in Sunday law thu gengen. Hong nai ta hi. Sunday law hong tung leh bang ci ding, cih bek bang gen tak ciangin, kei a kipan nupi naupang khangno khempeuh patau hi ta hi ve. Patau, Sunday law hong tung ding hi ta, kua lai tai ding. A zot a US te bang Kawlgam tai kik ding hi mawk. Tua za kei ve. Kawlgam tai ding khamtung ah. Khamtung khua tek a ciah ding hi ta. Nong hi tak pan tua dan a za, na za uh hia? Ken za khum pa za. En kua lai state te hi ding an thei ken tua bel. Nupa kikumkum in a hih thu a zak tak ciang ka laih sa American pan kipan ding hi mawk Sunday law. Tun Donald Trump kai tak ciang a Sunday sai thu ta hi ci khawng ka kigen thapai. Nai mahmah ta, sum zon hi ni nawn lo. Tun a galtai ding hun hi ta hi. I tan lian ei ciang a Kawlgam lam tai ka ni ci. Tua ka zak tak teh, aw, USA om sanggamte pen a thakhauh nadingin ah thapiak kul ding hi ci-in ah ngaihsun hi. Om hithiat un, hong ci nuam kai ta ve tu. Om hithiat un, tai kei un. Hih tak mah sum tam zaw. Mate, be still, Lai Siangtho in, be still and know that I am God. Pasian, kei Pasian ka hihna hong thei un, a cih tawh kisai in ah, om hithiat un ci kammal pen. Oh, sakin pun thei ding ve. Zangkong voi sisi ah. Nidangin aircon zong kibut zo lo maw. Pangka bek kipei in ah khua ul lua. Nuam bek lo ei ve. Tua leh lawmten hanciam in ah lu khan in ah aircon hong. Aircon bul tak ciang nupite votsa lo liang in ah puanzang puai in ah silh khikhet in, be still, i mu hithiat. Nuamsa lua hi ta. Tua ding lah hi lo ei ve. Mate. Be still ci tak ciang om hithiat un, tua tak nak hiathiat ding ci hi lo. Aw. In, hih pen, hih Lai Siangtho kammal pen ei mihing ngaihsutna ah om hithiat ding cih tak teh, aw, tang se lo ding, um hithiat le ding, Sabbath ni zong biakinn pai se lo ding, i mu hithiat le ding cih dan a kingaihsun e, ei mihing ngaihsutna. Ang Pasian ngaihsutna tua hi lo. I mihing ngaihsutna le Pasian ngaihsutna pen hong kibang lo e. Hong kibang. A na khempeuh hong kibang. Gentehna in ah, ganan sim dan bek hong kibang lo ei ve. Khat le khat gawm khat ci mawk Pasian. En bangzah? Khat le khat gawm nih. Pasian in khat le khat gawm khat. Nang le na zi nih kigawm in khat. Mate. Pa, Tapa, Kha Siangtho khat gawm khat, khat tawh khat tawh khat tawh thum kigawm pen khat mah hi teitei. Pasian a pen. Ei mihingte bel khat tawh khat tawh khat tawh gawm lo thum phasak mate. Kibang lo. Kibang lo sitset hi mai. Ei mihingte a puatham ki-en in ah, mihing pen a puatham a ki-en in ah, hih pen hau tuak ei, hih pen pil tuak ei, hih pen khami ei, ci-in ah kikek khat ziauziau in ah. Hih pa, a lungsim hoih tuak ei, a lungsim hoih tuak kei ei, hih pa bel ci khat, kikek khat ziau in. I muh phet ah i huat peuh om in, i it peuh om pawng pawng. Mate. Ahi hang Pasian in tua hi lo. Pasian in a lungtang en hi ci. Mihingte lungtang en hi ci. Kibang lo. Pasian i saih le ei saih kibang lo. Mate. Kikim lo. Tua ahih manin ah Pasian in ei a dingin bangci gelsak hiam cih pen Pasian i gelsakna pen i thei. And know that I am God. Kei Pasian ka hihna thei un, cih tak ciangin ah Pasian i hong ngimsakna pen bang hiam cih i thei ding tua hong theisak nuam hi ing. In, nikum 2016 kum in ah, 2011 panin ah 15 Union Stewardship Director kum 5 sa. Tua sung teng pen effort bawl khawm ngah lo hi. Union Okta pan bawl ken hong ci ciang bawl lo. Bawl khawm ngah lo, fund ngah lo. Maw. 2016 tak ciang Union Okta kikhek in ah effort bawl un ci leuleu. Va cian om hi bawl un ci tak ciang kei zong, kei department panin ah kum khat khat vei bawl in a tawp pen. Section khat ah khat ta bawl in. 2016 kum a pa bawl in, 17 kum a le pai tai. 18 kum EOD tai. 19 kum tak ciang Sitawng tai. 20 tak ciang Zangkong ah bawl in. Ci-in ah gel hi. 16 kum in ah a pa Sawui Shin ah na bawl hi. Tua khit teh tu kum, kum kipat ta gel pah lian in ah a le pai tai a mun khat ah bawl ding ci-a gel hi. Ong Chip pen khua kici khat ah, khuapi khat hi. Christian om lo. Buddha bata khua hi. In tua khua khat phu ding ci-in ah a le pai tai a, Tayet ko, Tayet circle leader pa tawh kikum in ah gel kei maw. Tua leh hih pen pawlpi om nai lo, Christian om nai lo khua ahih tak ciangin ah, gamthak ahih tak ciangin ah preparation nasia tak i bawl kul ding hi. Kei lam pai man lo kaite, nang na u song inla, ni nih ciang ni na, nisim vak ding, Bible study piak thei om le pia ding, siung i bawl ding, mi meikhuai ding, laihawm ding, a inn sapsak ding, an nek tui don pia ding, cycle dan na si thunsak ding, ci-in ah, budget a tawm vilvel a zong in ah tua teng va pia, pia, ni nih paisak. Tua le muang hi pian a om e, ken kha li sung bang bawl ding a ka gel. January kha pan April kha dong bawl ding. May kha ni 1 pan effort kipan ding, ci-a ka gel. Tua le April kha bei ma deuh khat vei a khual va pha mahmah ding e ci va pai. Ka pai a le tua circle leader pa bek na na. Tua mi nih ka sawlte na om lo. Hong pai hia ka ci le, kha vei pai in ah zan khat khawng ta min ciah ta ci. Oh. Kawlte pau le dukha ve, maw, dukha ve. Ci na ding thei. Hih tak ah i sawm pen tua dan hi mawk le bang ci ding, kei May kha ni 1 ah kipan nuam. Bangbang hi leh May kha ni 1 bel kipan thei kei ni na kei. May kha ni 1 ni, May kha ni kikal khat sung Indonesia tenta nei kai teh. Tua pan kong ciah ciang May kha 17 pawl pan kipan ni na. Tua kikal sung na lungsian la, hih tak bawl nawn lo ding. Ya, no gei lamah bawl ni la, ci. Aman zong tua tak forward ahi ciang. Tua tak nang na hi uh leh, ci na, tavuan pia leuleu na, kei tentan va pai. Ka ciah ciang, thakhat a pai ding ka ci leh, Union Committee hong ci leuleu, pai thei lo. Maw, a hanta pen tampi tak maw. Ai hang, tua Union Committee man ca pai ding ci. Limung tai hong ci leuleu. Kala, limung tai pai ding, zakhai pan limung tai na sa mahmah ding ci. Tua ci tak sia bang ci peuhmah ding, khawl kik ding le ci, ka lung iang ke. Ai hang, thu ngen. Pawlpi mite thu ngen a sawl, thu ngen. Pai ding thu na ka sawl, pai. Pai na limung tai om takpi na. Ai hang tua ko effort bawl na ding mun pen na tung lo e, tung lo. Nuam tak a bawl hi thian thei. Yang ka zawh kuan uh takteh khatvei limung tai pai ding ci leuleu, ready ding gen leuleu. Tua pen hong pai takpi in ko effort bawlna paam khua ciang, huih nung ziahziah, guah zu ziahziah, ko kiang zu lo. A lai sai Pasian e, in kem takpi ci pen tua pan na bat khat phawk hi. Aw, tua le ka zawh kuan ni nih mahmah a kisap takteh nitak a thu gen gen a ka om laitak, ka chairman pa pen tua panang dan a, ya le a man na tu. Ken thei kha lo. Khuasung pan a pawlpi mite nupi khat dam lo. Bang ci la Congo maw, tet ne ci na. Hong kisam ci. Kei kiang hong gen lo in a, ka man uh takteh hong gen pan in a. Tua a kisap tak ciang man pen, bang ci la, ciang ma yin tawh kisai a man tawngtawng a sem thei pa i ciang a. Amah a kua a sam a na hi. Tua bang a Congo le lei le, bangmah haksa kei. Ya siapa hun man ciang pai ding ei ci. Mah pai pak lo ve. Ka hun man tak ciang mah pai vingveng in a, ahi a le. Hi thei lo. Hi thei lo ciang a, kei samsak leuleu. Kei le siate khat va pai. Ka tun phet le thu ngen. Tawngmei khawl, tuate, tet pen kei. Tua siapa thu ngen leuleu. Tawngmei khawl leuleu. Nuam tawm lo. Tua le siapa bang ciam ci le. Sia aw, hi ciam a i mu pan. Sia aw, hih pen yuyu tet hi lo hi. Ama mu tu ta maw. Dawi na sia hi ci mawk hi. Dawi na sia hi ci takteh ka lai ci Lai Siangtho la. Lai Siangtho la, Lai Siangtho chapter 1. Ban taka sim suk ngiatngiat sa lan sung a. Sim suk ngiatngiat in a, tua le. Tua cina nu i khut deih tak le. Bang tet tet kei ciang. Deih tak le ne thu ngen. Lawmte zong thu ngen sak, pek pin thu ngen ni, ngen ziahziah ding ka ci a le. Lawmte zong ngen ziahziah tak pin. Ci bek maw. Hong ging lo, ya lam a te maw. Ei khamtung bang lo. Kei a bek ging. Kei zong bang bang hi le, ci deih tak ong ziahziah thu ngen. Ngen, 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 khauh semsem, amah khauh semsem. Ta le kei zong khauh vet lo. Ngen, ngen, ngen in a, tua le. Tawm zozo deuh in a, tua khit teh, ka thu ngen khawl. Tua pan a kipan kam hong pau thei in. Amah pen Shu Chin te ahih ciang a. Ken a pau, a ken a thei lo maw. Lawmte a gen takteh. Ken zui kei ni nang na pai o ci na ong hi. Tua pan a amah suak ta hi. In, tua pen, Pasian in a, ong cik pen khua, ken kei thu in a, Pasian sawl mang lo in, kei thu in seh teitei ding ci na hi leh. Hih Pasian hong lamlahna pen ken mu kha lo ding. Mate, ken mu kha lo ding. Biak ka bawl hang zong mi zong kong pai lo lel ding. Ong mial lo lel ding, ka sum bei lel ding. Ahi hang Topa in hong hihsak in ah, Topa hong deihsakna pen hia tak na na hi zong. In limung tai zong nawngkai lo, thu gen thei, Bible study pia thei. Tua takah dawi nasepna zong, Pasian in hong gualzawhpih ahihna ka muh takteh, aw, Pasian geelna pen ei geelna tawh kibang kei. Pasian hong ngimsak pen hih hi mawk ei, ci-in ah ka lungdam mahmah in ah. Tua leh zingsang takteh Vising ka pai vua leh, a veng amau kiang zong lut kik in ah thu va ngetsak kik in, a veng ah ka lut vua leh, a veng nupi pa, nupi nu pen a pasal om lo in ah, a tano li khawng tawh om cilte lo. Sia aw, ka tate khat, ka tate Pasian tungah ki-ap nai lo. Hong apsak in. A neu pen zong min phuak nai kei in, min phuaksak in ci mawk hi. In, kei zong tui kiphum nuam ing ci mawk. Sabbath ni tak ciang. Aw, tua leh Sabbath ni pai un ci. Sabbath ni tak ciang amah zong tui phum, a pasal zong tui phum, a tate teng tawh nau apna neihsak, a tapa neu pen zong min phuahsak. Kei min tapa phuahsak kei ve. A su cin te. Ina, kei min tapa phuahsak ding ci pen, ei min a man lo thei lo ding, khual panpan ding mawk ci leng hi thei kei na. Kai papan ding ci la hi thei lo, amau lo thei lo ding ciang Khan papansak. A laizang papan. Kawl pau a Khan ci bang, a baih lele ci maw. Khan ne, ci la. Tua leh a pa min pen, a su cin min in a Lai ci khat pa hi. Aw, cin ngaihsun sun in a, a min min ngaihsun sun, ngaihsun sun. Salai, amau Salai ci maw. Salai Khan Lai ci sak. Salai Khan Lai. Tun ka tupa hi tak maw. Ka tupa khat hi tak maw. Salai Khan Lai. Aw. En a innkuan hua i pawl sawk Church of Christ te hi. Hin, Topa na lamdang lahna tungtawn ah amau pen kikhel hi ci mu hi. Tua in, Topa ngimna le ei ngimna kibang het lo in ah, Topa ngimna, hong ngimsakna pen i thukim ding a, be still mate, i thukim, i vuankhan ding a, i nuntak a le pen Topa in gualzawhna hong pia hi ci. Tua teci panna ngei pan hong. Tua le, tuni in ah kong gen nop a, tun, den a kong gen. Sunday law hong tung hi leh American pan kipan ding ahih teh, kilau mahmah, mate. Ko a gamla omte nong lau kei ve maw. No a nai-ate bangzah ta lauhuai ding. Ko a bulate pen hong ziau pak ding hi. Lauhuai mahmah hi. Ahi zongin ah, hih lauhuaina hun hong tun ma-in le, hong tun laitak hun le, hong tun khit hun ah i omzia ding thu thum hong gen nuam hi. Maw, before khat maw, tua khit teh, during, before crisis, during crisis, after crisis. Nam thum. Lai Siangtho sungah tua teng i omdan om sitset hi. Tua teng i omdan limtakin a na ngaihsun unla, tua danin Topa mai-ah be still, dai dide in ah Topa i sawlna ngai hithiat a, ama i ngaihsutna na manna vua leh suakta ding cih thu tawh hong hawm nuam hi ing. Before crisis, Mate lian 26na Topa Jesu thu hi. Topa Jesu pen Kalvari mual ah kithat ding. Migilote in, Farisee-te, Sadduke-te, siampite in man ding. Mihonpi in man ding cih pen Topa in thei ta. Singlamteh tung khai ding, that ding cih pen Topa in thei. Amah zong lau veve, hing sinsa min tawh. Patau veve in ah, Gethsemane huan ah nungzuite tawh va pai in thu va ngen. Bangzah vei gen a ci. A nungzuite mun khat ah koih in ah, thum paipih sawn lai-in tuate tawh thu ngen ding a pai. Thum vei bang pai. Thum vei bang ngen. Topa aw, ka Pasian aw, hih hai tawh nong kipelhsak nop a leh kipelhsak in. Ahi zongin nang deih bang hi ta hen, ci-a ki-ap den. Ki-ap den. Tun zong, Topa aw, hih Sunday law haksatna tawh nong kipelhsak, nong kipelhsak in. Ahi zong nang deihna bang hi ta hen, ci nang ngen peuh le teh, thuak zo ding hi ci ne. Thuak zo ding. Topa Jesu zong thungen a khua-ul kai ziahziah, a khua-ul pen sisan tak a tak hi ci lo hi mate, kamsang Lun. Tak ziahziah lunggim lua. Tua leh thum vei bang nget khit takteh, hei, mantai, kiging khin ta. Tha dim ta, Kha Siangtho tawh dim ta. A nungzuite vasam, amau i ut zi. Hong, hei, pai uh, pai uh. Hun cing ta. Cia a sapkhiat lian a leh a galte kuan ziahziah, mei tawh, thau tawh, ciang tawh, tem tawh, kuan ziahziah. Um cih ding man hi ta. Tua takah a makaipi pen kua? A lawmpa hi ve. A nungzuipa Judas Iskariot. Judas Iskariot. Ka nap penpen Topa hi, tua pen na man maw, cia kiho khin ta hi cia. Topa aw, na dam in, cia namsak. Mate. Tua leh mipite in man ding hi ta hi cianga a gei-a a muanhuai penpen a nungzuite lakah Peter in a tem dok in a deihtak a sat a leh bang sat kha? Khat i ngawng tan tak ci a. Bil khat sat khia leh zo bek ahi, bang ahi zo lo. Mi bil khat sat khia zo bek. Topa'n tua tawh kul kei, tua pan hi ken. Be still. Om hi ken lel, na tem a pai a sia tawh. Tua bil bulsak keng maw. Tua in ah, haksatna hun tun ma leh eite bang ci om ding? Tai kek ngeingai ding, kithek thang mang ding, ut bang hi mang gawp ding, tua hi kei leh va do ding hi lo. Ei hih ding tua hi lo. Topa mai-ah be still. Om hithet. Topa kiang ki-ap ding. Topa in bang deih hiam ngen ding. Topa deihna bang hun khan ding. Tua hi leh pen haksatna i phut tak ciangin ah Topa in gualzawhna pia ding hi ci. Tua nambat khat. A nihna, haksatna hong tun lian ciang. Leuleu ei. Haksatna hong tun lian ciang bang ci ding? Daniel lian 3-na en leng, Nebuchadnezzar in ah, a mang a pen, a mang a milimpi a muh pen a lu kham hi pen maw. A zom pen bang a, a awm ngun, a gilte nge silver, a khete sik, a khempek sik le muan kial. Lungkim lo ei ve, Nebuchadnezzar kumpipa. A lu bek kham hi na, hih a lu amah pen a lu bek hi ding ci pen deih lo. A khempek lo amah hi ding. Ut ei cianga milimpi kham, milimpi a vekah lu pahtawi dong kham milimpi bawl in ah, a gam mi khempeuh biasak hi. Aman khang tawntungah uk ding a ut man hi. Biasak, music te tum ziahziah, tua khit teh a khawl lian leh hun hi. Hi hi, amen. A mipite kun ziahziah. Ahi hang Daniel lawm teng thum, Shadrach, Meshach, Abednego, tua teng thum pen ding hi thiam. Mate. A biakinn ei in a khedap khawng bawl suk le lo, a kingah le lo maw. Ana. A biakinn ei le le mi lakah a khedap khau khawng bawl suk pak le le. A bia hi lo le lo. Ka ci uh hiam? A bia hi kei peuh le ci vet lo mah. Ding tang le. Ding tang, hangsan ta ding tang. Bia un, na biak kei uh le mei-ah khul ding, a ci tak cianga Daniel lawm teng thum in, ka Pasian un ko hon ding hi, ci tang hiam? Ka Pasian un ko hon ding hi. Hong hot kei a le zong bia kei nu, lai lai. Maw. Singam uh a ci le ding. Tua pen Pasian mai-ah be still, om hithiat a, Topa deihna man. Zungzian san khat a tem khawng tawi a, va do ziahziah ding, va hi ziahziah ding, tua kei leh lau a tai ngei ngai ding ci lo, Topa deih. Be still, Topa in bang deih hiam ci ngai ngei. In haksatna hong tun lian ciangin a zong tua dan om ding hi hang ci. Tua teh a bei tak ciang, a ven tak ciangin le, khat veivei en gual i zawh tak teh pawi bek bawl in awk ziahziah thei hi maw. Tua ding hi tuan lo hi. Gual zawh mah ngei ci sial go lam ziahziah, thau lawn ziahziah. Tua ding hi tuan. Hiah Elijah Baal kamsang 450 tawh kido in ah, aman zo sitset a vek a that mang. A zo pa hi lel ve. Ahi hang Jezebel in a chenchau tak ciang, mah lau a tai leuleu. Tai, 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 gim lua. Cin nei thei lo. Pasian in, "Be still there. I am God. Know that I am God." Om hithiat lel in. Aw neu khat hong pai ding hi, ngai hithiat lel in ci. Elijah. Tua leh Topa ci mah, aman mun khat pan Topa aw a ngai hithiat a leh, pai inla. Ya. Bang khua i lak in, khuamin bang i lak in. Meigongnu khat in nang hong vak lel ding hi, va pai in ci. Tua taka Topa sawm bang a pai a leh meigongnu in vak lel. Tutung zong kong pai pai uh leh meigongnu in a tung pai leh meigongnu in vak pai leh. Topa in tua tak hong sawl hi ve. Mate, nu Kimte in hong vak hi. Ina a nuam penpen a kha. In Topa in hong zang. Topa zat mite, Topa a ding a Pasian in a na koih ding hi. Topa na a sem lote baih lua. Mate, tua meigongnu bang a hau hi dek lo. Mihau tampi tak om. Hih Elijah a vak zo ding mi tampi tak om. Amah nek ding nei lo. A ta tawh a nek ding nek khat bekbek mawk a nei lai. Tua bek a nei nu kia sawl zaw nei. In Pasian in na lamdang lak in ah, tua amau nek ding tang Elijah va pia lai lai. Tua khit teh Topa in amau a ding na vaihawmsak in, thupha na ngah semsem in kum thum le lang sung a nek ding ta lawi lo hi ci. Mate, tua bek zak zak sai. Tua in ah Topa i hong cih mah bangin ah, dai diden Topa sawlna na ngai hithiat leng, Topa in tabau ah lawn in ah eite hong honkhia thei hi. Halleluiah. Israel mite Egypt gam pan Canaan gam zuan ding a pai tak ciangin ah, a vekpi a kipaikhia nena ci-in ah, Egypt kumpipa zong a hehsuak lua galkap honpi khat tawh va delh, sakol leng tawh. San Tuipi gei tung, a bangah suangzuapi kipai thei lo. A bang langkhat ah tuipi, a nungah galkapte. Koi a suakta ding? Patau lua. Tua takteh Paikhiatna lian 14, a neu 14-na hong sim pak ning ei. Paikhiatna lian 14, a neu 14-na ah, Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi, ci. Mate. Topa in dosak ding hi, lau kei un, zia galkapte lau kei un. Topa in dosak ding hi, na ci. Ei bang hi leh patau mahmah ding. A si veve ding, tui sungah pong tuak suk ding a, kisisak lel ding. Tua mi khut lum tawh i sih sang. Mate. Bang phatuam a hiam tua? A nungah galkapte a pai hang, Pasian in amau a phak loh nading a meikhuam tawh na dal lel. Pha thei mahmah lo. Tua kikal teng Pasian in San Tuipi na honsak in ah, pai saksak, pai saksak, mi a teng lo mah pai, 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 bang tan sawt ding, sawt mahmah ding hi ve. Tua teng a pai khit takteh a mei hong ziang in ah, ya Egypt galkapten San Tuipi sawt delh phei. Tua pan a, ya lam gal a tun khit takteh San Tuipi kituak kik lel a gal teng bei mang. Pasian in dosak ziau. Oh, Pasian in dosak. Pasian in dosak lel ding hi. Tun i mai lam ah i tuak ding haksatna zong Pasian in dosak lel ding. Lamdang mahmah ding hi. Topa deihna bang hiam cin na ngai hithiat uh. Lamdang mahmah ding hi. Pasian in Topa Jesu kimat laitakin ah, tua bang gamta kei un, kei ka Pa'n hong honkhia nuam hi leh van galkap bangzah cia, kuan 12 thakhat in hong pia thei lel hi lo maw? Patau siu cia. Tua ahih manin vantungmi khat bek pai leh zong ei a ding pen lungchung mahmah. Lai Siangtho sungah i galte, namsaute pen bang tawh kibang ding cia? Buhtu bang lel ding hi. Namsau tawh nawt sawm laitak a buhtu tawh deihtak nawt hang na se dia. Maw. Topa'n tua dan a na vaihawm thei lel hi. Tua in ah ei a dingin ah Pasian i muan ding a thupi penpen hi ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah hiah Christ Object Lesson laimai, ca thum zaw, 33na ah bang na gen, i vekpi in sim ni maw? Manglai thei vive in ciangin ah, i vekpi in sim pak ni leh. As the will of man cooperates with the will of God, it becomes omnipotent. Ke, Sia Pau a khiatna siang takin gen sak dih se. Siang setset ding ah. Mihingte deihna pen Pasian deihna tawh pangkhawm, kigawmkhawm ding a, tua pen omnipotent cih pen Pasian min hi a, tawntung a piangsakpa, omnipotent, omnipresent, omniscience, omnipresent, omnipotent, all powerful. Huh? All powerful. All powerful. Huh? Omnipotent. Kicing vanglian mahmah ding hi. Maw, vanglian mahmah ding, kicing mahmah ding. Cina mate, tua ina, ei ngaihsutna, ei haksatna le Pasian i vangliatna gawm le pen, Pasian a vangliatna tawh eite gualzawhpih ding hi, cina hi. Ina lungdam huai mahmah hi. Topan tua a vangliatna tawh eite a tawntung kem tawntung ta hen. Amen. Ale, in tua teng ciamteh ni na, Topa sungah kiptaka i omna ka le koikoi om ta leh Topa in eite honkhia thei hi ci phawk ni. Tun tua hun, haksatna hun a bei ma, a tun ma ina, hih leitung hong bei ma ina, i nasep ding pen tampi tak om ina, i kim i pam ah lungdamna thu a za nai lo mi tampi tak om ina, ei pawl in pen nilan tampi tak tawh na kisem. In hun beisa 2014 kum ina, AWR Building Fund, AWR cina, radio tawh thugen khiat nading, inn pi khat lam ding plan tawh kisai tua fund zong ding a kisawlna pen hong pai ina, hong zon takteh a kingah khempeuh GC ah tuan ina, GC in tua zah mah lian hong behlap ina, tua tawh ina kilam pen teng 300 val man tawh building khat kilam ina, January kha in dedication kibawl khin hi. GC pan AWR Okatha Pu Dai hong pai ina, hun puai hong bawlsak hi. Tua video khat vei i lak pak deh. AWR build kici pen. Okay. So we are welcome. Oh, thank you very much. Pa hi GC pa hong pai. Kei lo ko. GC pa hong pai. General Conference pa hong pai. Ya, building ma. Ya, building ma, ana pute. Building ma ya. Pute pen, AWR na sem sama te hi. Siama teng maw, AWR na sem teng hi. Ya, GC pa pai siapa, ya, Juliana, director pa, communication director pa, sa siai ta hi. Ya, Julian Okatha pa le, a pa Okatha pan, kei chung kia, GC pa nang pa, tama ama kei chung kia hi. Pastor Chu, ti maw, sem te hi na, min lo thei kei ngei. Oh, ya, kei, ya, pa ding ngei. Okay. Ya, pahtawina, piakna. Kei bang zong pahtawina, pede boi le pan zong pa ci lo. Ya, building lam pa. Ya, mi pa bel, ya, amau nu pa man. Ciau ko ci tawh piau hi. Ya, AWR speaker tengin call. I Kayin, U Kayin. Siapa le song piau, ya, Chin. Zong teng ka Chin. I Shan. I Kung Kayin. I Hun. Ya, apa, ya, Hih pen, hih ong mianna pen, no teng hi. Pek khat pek nih a kipan 100, 200, 300, 400, 500 dong a hong pia tampi tak om in ah, tua tengin hong panpihna man uh a hong mian hi. Tua in ah, American gam pen kong a ku mahmah na uh a hang pen bang hiam cih leh, Kawlgam le American pen a zah tul val a kikhai hi pen. Na thei uh hia, mate? Yeah. A zah tul val a kikhai hi. I living standard, i wengui, i sum i manphat zia. A zah tul val a kikhai ciang, ko Kawlgam ah teng 10 ka ngah uh ciang haksa mahmah in ah, no kiangah teng 10 pen dollar bangzah i tam, Kawlgam i teng 10 pen 1000. Ai dia. 1000 bek hi lele. 1000 hong pia le uh cin ko kia teng 10 hi ta. Mate. Tua in ah, manpha mahmah, ko la ding manpha mahmah in ah, hong kimuang mahmah in ah. Pek khat bekbek dollar, pek khat bekbek pia le uh cin, ko kia 1000 val hong hi pah lele. Okay, bangzah hiam kilei thei ta. Building tua man a, a kilam zo hi. Tun, tua kong paina tawh kisai leuleu pen building ding hi lo. Pu Buai Zei ta pen tuma kum bangzah lai hiam pek a Pagu ah a kiphuan khin hi. Sapi, bang ci a, LE te i om nading a inn a kilam khat pen tun Pu Buai Zei ta ding a kipuah pha hi a. 2010 kum kim pawl ah gamdang mi nupa kop khat in a inn a lui teng pen phiat in a thak ang lamsak hi, thak ni a lamsak, biakinn khawng, sipi khan khawng lamsak, tua hong lam kipak ding si mah le. Khat, khat, tua en kipak ni, tua khit teh en kik na. ကိစ္စရပ်ပေါင်း သုံးခုဆိုလို့ရှိရင် ပခုံးဘိုးဘွားရိပ်သာရဲ့ သမိုင်းအကျဉ်းချုပ်ကို တင်ပြပေးပါမယ်။ တစ်ချိန်က ပခုံးမြို့မှာ Ya, putai khat bang mak tek tek. အိမ်တစ်လုံးရှိတယ်။ အဲ့ဒီအိမ်မှာ ဓမ္မစာပေ Ya, tung than wa. စီစဉ်ထားခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ 1980 ခုနှစ်ကစပြီး အဲ့ဒီနေရာ 1980 pawl a kipan hi. ပြောင်းလဲအသုံးပြုမှာ လူမျိုးဘာသာတွေ လက်ခံကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ခဲ့ပါတယ်။ နှစ်ကြာလာတဲ့အခါမှာ ဘိုးဘွားတွေဟာ တချို့အသက်အရွယ်ကြီးပြီး အသက်သေနေပေမဲ့ တချို့ချမ်းသာပြီး ကွယ်လွန်လာပြီးတော့ တဖြည်းဖြည်း ဘိုးဘွားတွေ လျော့နည်းသွားခဲ့ပါတယ်။ 2010 ခုနှစ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာ နိုင်ငံခြားသားလင်မယားနှစ်ယောက် ဦးဆောင်ပြီး ဘိုးဘွားအဆောက်အအုံကို ကောင်းမွန်စွာ ပြန်ဆောက်ပေးခဲ့ပါတယ်။ 2011 ခုနှစ်မှာ ဘိုးဘွားရှစ်ယောက် ဖြစ်လာပါတယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ကလေးမှာ အဘိုးတစ်ယောက်နဲ့ အဘွားတစ်ယောက် ကွယ်လွန်သွားတဲ့အတွက် အဘိုးသုံးယောက်နဲ့ အဘွားသုံးယောက်သာ ကျန်ပါတော့တယ်။ Ni kum sung in ah pute khat le pite khat le hong nusia in ah tun guk ciang lai ve. မီးဖိုချောင်၊ စားသောက်ခန်း၊ ဧည့်ခန်း၊ ရေချိုးခန်း၊ အိမ်သာ စသဖြင့် အပြည့်အစုံ ဆောက်ထားပါတယ်။ ကုတင်သုံးလုံးဆံ့တဲ့ အခန်းပေါင်း Ya, khan khat ah khaden thum bang kikoih thei, ni thum bang kikoih thei. Ya, biakinn hi, biakinn zong kikoih. Ya, sikhan, bawlna ding khawng zong lamsak hi. အလှူရှင်တချို့ရဲ့ ကြိုးစားမှုနဲ့ ဘိုးဘွားတစ်ယောက်ကို ကျပ် 5 သောင်းနဲ့ ကြည့်ရှုကျွေးမွေးပြုစုနေပါတယ်။ လက်ရှိကော်မတီဝင်တွေက နောက်နောင်မှာ ဘိုးဘွားတွေအတွက် လှူဒါန်းပြီး ရရှိတဲ့ငွေတွေအားဖြင့် ဒေသတွင်းဆက်ဆံ ငွေချေးငွေအဖြစ် ဘိုးဘွားတွေ ကြည့်ရှုပြုစုစောင့်ရှောက်ဖို့ ဆုံးဖြတ်ထားပါတယ်။ အလှူငွေရရှိတဲ့နေရာမှာ ဘိုးဘွားပေါင်း 25 ယောက်အထိ လက်ခံထားဖို့ ရည်ရွယ်ထားပါတယ်။ ဒေသတွင်းဆက်ဆံ ဘယ်သူမဆို ပါဝင်နိုင်ခွင့်ရှိကြောင်း သတင်းကောင်းပါးရပါတယ်။ ဒေသတွင်းဆက်ဆံ ချစ်မိတ်ဆွေပေါင်းတို့ရှင်၊ ဘိုးဘွားတို့ကို ချစ်ခင်ကြောင်း မေတ္တာကြောင့် ဒေသတွင်းစိုက်ထူတဲ့အခါ ဘယ်သူမဆို လူမျိုးမရွေး ဘာသာမရွေး လာရောက်စိုက်ထူနိုင်ပါတယ်။ ဒေသတွင်းပင်ဟာ ကျပ် 1 သိန်းနဲ့ ညီမျှပါတယ်။ US ဒေါ်လာနဲ့ဆိုရင် 100 ပါပဲ။ မိတ်ဆွေတို့ တစ်ယောက်တည်းပဲဖြစ်စေ၊ မိသားစုလိုက်ဖြစ်စေ၊ အဖွဲ့လိုက်ဖြစ်စေ၊ အသင်းတော်လိုက်ဖြစ်စေ စိုက်ထူနိုင်ပါ Ina tun i bubuai dih ta pen hih dan a ong ki ong mian lo a om den kei cia tu, nikum tak ciang a tukum kipat a kipan ina kei pen secretary in ong teel ina dunia ugra pa chairman ina a phoi uen pawlkhat minam tuamtuam pan a phoi uen pawlkhat layman teng tawh kiphoi sia ina a thak ina kipan kik hi. In tua committee in bangci ngaihsun kei ong ci leh tu mi guk bekbek kem ci bang pen tangzai lo hi. Ong ki-ap nuam dong tampi tak om. Tuate kilet phan zo lo, fund kisam hi. Ci ina phiatpai bu bawl ina committee uen khempeuh in fund zong ding. Nang secretary na hih ciang a US va pai in ong ci maw. Mate, US va pai in la, va zong in, va pai in ci committee in sung phiat ina union committee in zong ong thukim pi ina tua tawh pai hi. In committee in ka ngaihsutna uh ah tun guk bekbek hi ina mai ah 25 peuhmah letkhan sawm ding ci ina sung phiat hi uh. Mi 25 vak zawh nading pen sum tampi tak kisam hi. Mi khat kha khat a 50,000 nung tawh kivak hi. Mi khat maw, putek pitek khat ciang 50,000 nung tawh kivak hi ina tu lawlaw se hih guk a dingin zong ko dong tawmtawm, dong tawmtawm na bei zel, dong tawm zel, bei zel hi thei lo. Tun tua kipan ina fund tampi ngah zong a hanciam ina i ngah zahzah ban a koih ding, ban a i koih i a met tawh i ran zawh nading hanciam ni ci ina kithapia hi uh. In tua pen committee ina bang tawh tensa lai hiam cih leh padita pen saih ding cih tawh tensa pen. Padita pen cih pen singkung, apple kung cih dan hi lo ei ve. Tensa na maw. In tua padita pen khat ciang ina, tua kung khat ciang ina Kawlgam sum hi leh 100,000, dollar hi leh 100 bek hi. Kung khat suan ding, kung khat hi a gahte tawh, hih kung i suan hi a gahte tawh bubuate vak ding cih tawh a kingim hi. In ban a koih ding ina a lusiante min pen bubuai deih ta na na tua cipia tawh atsak ding. Hih a lusiante sum pen cik lo na mang lo ding, a met bek zang ding. Hi leh amau pen ya tet pan bubuai deih ta a lusian hi ding hi ci ina committee ina tua dan a kisung phiat hi. Tua hi manin ina tu ina hi tak ah u le naute in zong na hih zawh zah un, hiah lai i hawm ding khat tangvalte in na hawmsak ding hi bang. Tangvalte in na min uh a ci ina na piak zawh zah zah uh check le man zong piak thei. Tua ina tu nung a